Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка биир кэлим судаарственнай экзамеҥҥа эбии бэлэмнэнии куурустара үөрэхтэрэ салҕаналлар. Манна быйыл 153 үөрэнээччи билиитин хаҥатар. Экзамеҥҥа туох уларыы баарын, ыччат төһө бэлэмин Александра Хлопкова билистэ. Дьүөгэлии Машалаах Аисияне былырыын оскуолаларын бүтэрбиттэр. Медицина институтугар туттарсыбыт кыргыттар бааллара тиийбэккэ үөрэххэ киирбэтэх кыһыылаахтар. Ол эрэн биир сылы халтай ыытымаары билиилэрин чиҥэтэр сыаллаах университет иһинээҕи эбии үөрэхтээһин факультетыгар алтынньыттан саҕалаан үөрэнэллэр. Химиябар хомойуох иһин баалым тиийбэтэҕэ. Оны эмиэ бу ол бааларбын биологиянан, химияны туттараарыбын, онно мединститутка киирээрибин, сылбын толораарыбын манна топка киирбитим. Эбии үөрэхтээһин факультета икки хайысханан үлэлиир. Оскуола кэннэ үс түһүмэҕинэн үөрэх ыытыллар. Түөрт араас хайысханан чопчу биир кэлим экзамеҥҥа бэлэмнэнэллэр. Биһи оҕолорбутугар кэпсиибит, үөрэтэбит, хайдах сөпкө идэни таларга. Уонна холобура бу биһи оҕолорбут сорохтор уже бу быраас буолум этэ диэн кэлэр оҕолор ону бэбиэккэлээн көрдөрөбүт. Бу кыдьыктыы эн бэйэҥ тугуҥ диэххэ ис туругуҥ, ис санааҥ быраас холобура тугар идэтигэр бассар дуу, бассыбат дуу диэн быһааран уонна оттон көмөлөһөн биэрэбит. Факультет түргэн кууруһугар Бүлүүттэн төрүттээх Александр Томскай үөрэнэр. Ахсынньыга армияттан кэлээт, тутатына үөрэххэ туттарсар санаалаах буолан, манна үс ыйдаах дьарык баарын истэн кэлбит. Бу үөрэх туһунан мин бииргэ төрөөбүт бырааппыттан истибитим. Бииргэ төрөөбүт быраатым бу Хотугу Илин федеральнай университетын историческай факультета үөрэнэ бастакы курска. Ол армия артахпына эппитэ, маннык үөрэх баар эбит диэн. Ону армияттан кэлбиттэр үөрэнэллэр эбит диэн. Ону ол курдук мин ыйыталаһаммын, туох наадатын ыйыталаһаммын, туох чааспыттан командирым чааһа рекомендация биэрбитэ. Ол курдук ол рекомендациянан манна кэлэн босхо үөрэнэ сылдьабын. Факультетка уһуйааччылар бары университет преподавателлэрэ. Онон биир кэлим экзамен үтүө-мөкү өттүн бэркэ билэр буоланнар оҕолору үөрэтии таһыма үрдүк. Бу оҕолор биһиэхэ манна факультет довузовского образования кэлэр оҕолор туох базовай билиилээх оҕолор кэлэллэр. Адьас туох база туһах кэлэр буолбатахтар. Ол иһин буоллаҕына биһи кинилэри бу кодификаторынан олох тустаах чопчу маннык боппуруостар кэлиэхтэрэ диэн бэлэмниибит. Быйыл ордук биология предметигэр уларыйыылар киирдилэр. Талан ылыы суоҕун ааһан чэпчэки сорудахха 61 баал бэриллэр буоллаҕына, быйылгыттан 59 буолла. Икки эрэ блоктан турар буолуоҕа, урукку курдук сейчас буолбатах. Тестовый хонтуруолуттан баарын баар гынан баран, ити бастакы чааһыгар урукку курдук түөрт бэлэм эппиэттэн биир эрэ талааһын буолбатах. Билигин алта-сэттэ хадаанньаттан 200 сөптөөх эппиэти булан ыларыгар ылыахтаах. Хаамай сүрүнэ бу стат дааннайдарынан таблицалар, графиктар, диаграммалар, уруһуйдар бөҕө киирэн биэрэллэр. Ол ону оҕо бэйэтэ ырытан, үөрэтэн көрөн эппиэти биэриэхтээх. Дьэ итиннэ хаамай ыарахан иннэ сытар. Олунньу маҥнайгы күнүгэр диэри үөрэнээччилэр эбии экзамены талыахтаахтар. Маныаха былырыыҥҥы үөрэнээччилэр сүбэ санааларын тиэртилэр. Быйыл ИГЭ тутарааччыларга мин бастатан туран хайан даҕаны бириэмэ эрдэ диэҥҥит олоруман мээнэ хайан даҕаны бэлэмнэнин эрдэттэн онно өскөтүн эһэ тухара ыра санаалаах ханыгар үөрэххэ киирэн баҕара буолаххына до последнего киирсиэххитин наада диэбин. Александра Хлопкова, Георгий Григорьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.